Sal kolok romwi sanwi phaimano twi lamao ongkhorkha rwngnokni rwngswrwngnairok. Tini 27 salmari phungo Jogobondhu Remchwini rwngnokni rwngswrwngnairok kaichal samungno twi laharo ongkhorkha. Phungni simi rwngswrwngnairok Gondasora Ambasa lama kasulaikha. Borokni sanmungrok wngkha sal kolok romwi rwngnogo khitithai swtwithai kaham kwrwi, pherang chati nungjaknai twi nangmaswk rwng phwrwngnai kwrwi. Obo hai juda juda samungno twi sal kolok romwi sanwi phaikha bwkhakste tang phan tei rwng tang bedekni thani phiya khunju kaijakliya. Haini bai tini yokya wngwi laharo ongkhorna nangkha rwngswrwngnairok. Jogobondhu kuchuk Remchwini rwngnogo jotoi khorok 60 rwngswrwngnai tongo tei rwng phwrwngnai tongo jotoi khorok 16. Rwngnokni rwng phwrwngnairok kha muchungtwi chuti nakhe a salo a subject ni tei class wngliya. Rwng phwrwngnai bokhorok Joton Kumar Debbarmano obo hai wngmano twi sakhe bo sao, "Ang muchung khe rwng phwrwngnai tubui mano, phiya tubuya." O kokni kokmang tamo bujiwi maya rwngswrwngnairok. Yang jai khe class wngya wngwi tongmano sak norjak rwng phwrwngnai bokhorok. Aswk simiya game teacher Uttom Chetri kha muchungtwi rwngnogo phaio tei phaiya karwi Agartala o tongwi tongo sal kolok romwi. Haste haphang quality education ni kok sama twi hachwk kami amchaio bahai khe rwngnokrok twi dujagwi tong rwngswrwngnairokni khuktwi khwnai naidi chini koktwmao. SDM come back! Come back, come back! SDM come back! Come back, come back! DCM go back! Go back, go back! DCM go back! Go back, go back! SDM come back! Come back, come back! SDM come back! Come back, come back! DCM go back! Go back, go back! পারা বিদ্যালয়ের সমস্যা সমাধান করতে হবে। ছাত্রছাত্রীদের সমস্যা সমাধান করতে হবে। ছাত্রছাত্রীদের সমস্যা সমাধান করতে হবে। Chini dabi marinai. Chini dabi marinai. Chini samung marinai. Chini samung marinai. Tini chwng lama kasama main uddesho wngkha je chini school o onek problem tongo. O problem twi chwng tini lama ma kasokha. Hingkhe je chini school o point point sao no ang je chini school ni bumung wngkha Jogobondhu Para Daro Sreni Bidyaloi, Gondasora sub division. Tini chwng Ambasa to Gondasora road block ma khika. O block ma khimani karon wngkha je chini school o teacher kwrwi ebong 2 number point khai electric, 3 number point khai toilet, 4 number khai water, 5 number khe bench ni obab, 6 number khe school boundary, 7 number khe wngkha road, 7 number khe wngkha, sorry, 8 number khe wngkha je mid day meal room, dining room, omoni bagwi 9 number khe culture hall, omoni twi chwng tini lama ma kasokha. Chwng tini class 12 kamani pore chini Bangla teacher kwrwi kho, Bangla teacher tongo, ebong hai phano bo class khaijakya. Je chwng tini class 12 kamani prai 6-7 mas kakha, oi 6-7 mas kamani pore yo yagulo bo chwngno Bangla class khaijakya kho, ebong hai phano chwng exam to pai omo roi paikha. Chwng headmaster no thang saka, bar bar request khaikha, headmaster sao je Bangla teacher ang roi mano, but kintu bo tak porjonto chwngno Bangla teacher rojakya. Bo rwnai rwnai hinwi twi buphuru rwnai ba bo chwngno. Chwng je phano sokbai phuru bo chwngno Bengali teacher rwnai ba. Chini November maso khe test. Chini je tak tei 2 mas pore hotak November mas khe chini tabok test porikha amo chengnai. Omo chengmani pore bo aphuru bo chwngno Bengali teacher rwnai ang sio. Hingkhe je tei kaisa ma sasinai je chini school o je sport ni tak bortomano sport teacher hin tongnai, bo chwngno kunu phano khela muthungya. O sport teacher bumung kha Uttom Chetri, bo tak porjonto chwngno kunu phano khela muthungya. Ebong bo phaio, ebong je chini school ni khali sikna simi roi roi kwlango, khelani bepar kunu phano saya, class bising hapinai, aje baje kok sai thangnai, ebong chini school o bench ni bo problem, bench short, ebong cultural hall kaisa school o meeting ebong program khaina thangkha hwnkhe room kwrwi, room jaga chikonsa, o jaga ma khaio. Hingkhe tei English teacher tongo ekjon, ebong total teacher wngo 16 jon, ebong science teacher tongo panch jon. Hai phano chwng teisa teacher nango, PGT and GT teacher total miliye 10 jon nango, jate subject kaisa o duijon duijon teacher khai phwrwngma nang twi. Oboni bagwi ang jotono kobogo, hai, ebong tei kaisa ma sasinai je saka tabok omo sana thangkhe laching singcha tangwi himale chini school o to toilet kwrwi. Emon sara Bharat o school, sara Bharat ni school o omo hai toilet kwrwi school se kwrwi na. Chwng khe tamo bolong bisi hinwi chwng khe toilet rwya. Ebong je bwrwi phano ni phano swtwina thangkha hwnkhe bolong bising thangna maksio, omo sana thangkhe khub lasi singsa school, ebong je chwng iyo current ni bepar bo haino fan tongo, but kintu current rwjakya. Ekdin phaikhe 5-6 din phaiya chini oro current. Twi je twi kol tongo, protekta classroom o filter rwna nangtho, o filter rwmani pore kheno chwng bo kisale wngo, ebong o kolni twi onek iron tongo. Tang barwgwi lahar kasuwi tongma ulobo bwkhakte tangphang lahar kasuma thaio sogwiliya. Kok rwma mankhe je lahar kasuma rosajaknai hwnwi sakha rwngsrwngnairok.